أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. رب يسر علينا ولا تعسر، ربنا زدنا علما نافعا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Вай дӀаяханчу урокехь 30-гӀа аят кхаьчча, соьцур кхо. وإذ قال ربك аьлча ду кхо. Цигара дӀадоьшур ду вай, иншааллахӀ. واذكر يا محمد, хьахде, хӀай Мухьаммад, إذ قال ربك, хьан Дала аьлла хан, للملائكة, шен маликашка: إني جاعل, со ван في الأرض, лаьттахь, خليفة, тӀаьхьо еш верг. يخلفني, сан тӀаьхьо еш цо, في تنفيذ أحكامي فيها, оцу дуьнен чохь цо шен хьукмаш чекхдоккхуш, وهو, иза Адам ву. قالوا, цара элира, маликаш: أتجعل فيها من يفسد فيها؟ أتجعل فيها, ахь цу чохь вийр ву лаьттахь, من يفسد فيها, цу лаьттахь бохамаш бер берг, بالمعاصي, Ӏеса леларца, ويسفك الدماء, цӀеш Ӏенор дерг, يريقها بالقتل, верца дерг, цӀий Ӏенор дерг. كما فعل بنو الجان, жинаш тӀаьхьенаш и ма-дарра хьалха, وكانوا فيها, уьш хиллера цу чохь. Яъни, وكانوا, уьш хиллера, فيها, оцу лаьттахь, бохамаш беш. Жинаш санна цара бийр бац бохамаш. Кхуллур бу ахь, аьлла, маликаш элира. Ӏалайкум салам. فلما أفسدوا, цара бохамаш бинчу хенахь, жинаш лаьттахь, цӀеш Ӏенодарца, вовшийн хӀаллакдеш, доладелча церан, أرسل الله عليهم الملائكة, Дала царна маликаш дахийтира, فطردوهم, уьш къахкийра цара, إلى الجزائر, гӀайренашка, والجبال, лаьмнашка. Юха маликаш боху, хӀинца хӀокхо, Суютичо тафсир хӀокхахь муха дина. Маликаш элира: أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Ахь вийр ву оцу лаьттахь цӀеш Ӏенор дерг? Аьлча, цигахь Дала аьлларг дарий? АллахӀа: إذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Лаьттахь халифа волуш, яъни халифа мила ву? Цуьнан метта хӀуттуш верг. Метта хӀоттар хӀун ду, АллахӀан метта цхьа а хӀоттар ма вац. Бохург хӀун ду, Дала тӀаьхьо йойтуш, ша де аьлларг чекхдоккхуш верг. Шен хьукманаш, хӀокху ма элира вай, في تنفيذ أحكامي فيها, шен хьукманаш цигахь чекхдахарехь, وهو Адам ву. Иза цхьаболчара боху, маликаш кхеттера цунах оцу сиякъул каламах. Халифа хила везаш хилча лаьттахь хьукманаш чекхдоккхуш. Хьукманаш чекхдоккхуш хилча, значит, хьукм чекхдаккха дика вон къасто дезаш ду. Диканиг, харц дерг, вон дерг. Значит, вон дерг деш верг хир ву, дика дерг деш верг хир ву иза. أي كما فعل بنو الجان وكانوا فيها. Дуьнен тӀехь жинаш хиллера, адамел хьалха дуьйна ма ду жинаш лаьттахь, дуй? Адамаш дуьнен тӀе Адам кхоллале дукха хьалха, дукха хьалха, дукха хьалха дуьйна хилла ма ду жинаш. Изан жинаш цара уьш хиллера оха лаьттахь боху, وكانوا فيها. فلما أفسدوا, цара бохамаш бинчу хенахь, вовшийн цӀеш Ӏенош, вовшийн хӀаллакдеш, тӀемаш деш, жинаш дуьйладелчи, أرسل الله عليهم الملائكة. Дала царна тӀедахкийтира маликаш. Иза стиглара Дала маликаш дисийтина. فطردوهم. Уьш къахкийра цара. Жинаш. إلى الجزائر, гӀайренаш тӀе, والجبال, лаьмнашка боху, Суютис боху. Юха маликаш боху кхидӀа: ونحن نسبح. Тхо хьо тасбихь деш ма ду тхо хьуна, ملتبسين, чудоьлла ду тхо, بحمدك, хьуна хастам барца. أي نقول, олу-кх, سبحان الله وبحمده бохуш ду шаьш, о маликаш. ونقدس لك، أي ننزهك, хьо цӀанвеш ду шаьш. عما لا يليق بك, хьоьца там мел боцчу хӀуманах. فاللام, кхузахь лам, زائدة бу. Муьлха лам бу иза? لك бохучохь ду. نقدس لك аьлча, лам زائدة бу боху. نقدسك аьлча санна. Иштта ма алури, نقدسك. Иза хӀокхахь лам хьадалийна, иза лам زيادة ду боху. والجملة حال ю. Хьали жумла ю иза. Изан نقدس لك, хьо цӀанвеш хилча хьолахь хьоьца там мел боцчу хӀуманах. Хьоьца догӀуш мел доцчу хӀуманах хьо цӀанвеш хилча хьолахь. Шаьш ма ду хьуна хастам беш. أي فمعنى ذلك, цуьнан маьӀна хӀун ду тӀаккха? فنحن أحق بالاستخلاف, тӀаьхьо ярехь хьакъ тхо ма дара тӀех. Адамаш дацара, шаьш дара тӀех хьакъ. Хьалха, хьалха. ХӀинца хӀокхахь, نحن نسبح بحمدك ونقدس لك бохуш долу дош дарий цара аьлла долу, оха хьуна тасбихь деш ду тхо, тхо хьастош ду, хьоьца там мел боцчу хӀуманах цӀанвеш ду тхо, хьуна даим тасбихьаш деш ду тхо бохуш дерг, أي, цуьнан маьӀна хӀун ду? فنحن أحق بالاستخلاف бохург дара иза боху. Цара аьлла дац: نحن أحق بالاستخلاف. Маликаш аьлла ма дац и, кхунна тафсир ду кхо дина. Яъни, ахь кхуллур ву, أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك, аьлча. Ахь кхуллур ву цу тӀехь лаьтта тӀехь бохамаш беш верг. Тхо дац хьуна хастам беш, хьо цӀанвеш, яъни хьоьца там мел боцчу хӀуманах, хьоьца ширк ца деш, хьо цхьаъ вар тӀехь долуш, хьо даим хестош, سبحان الله وبحمده бохуш, тхо ма ду, маликаш и бохуш дерг хӀун ду? نحن أحق بالاستخلاف, тхо дара тӀаьхьо ярехь хьакъ бохург санна ду иза боху тафсир динчо. قال تعالى, Дала элира тӀаккха: إني أعلم ما لا تعلمون. إني, ша, боху Дала, أعلم, тӀех дика хууш ву. ما لا تعلمون, шуна ца хууш дерриг а. من المصلحة, маслахьате дерг хӀун ду? في استخلاف آدم, и Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, кху лаьтта тӀехь тӀаьхьо йойтуш варехь, дика хууш верг ша ву, боху Дала. وأن ذريته, цуьнан зуррият хилар хууш верг ву ша, فيهم المطيع والعاصي. Ӏеса хинниг хир вуй, шена муьтӀахь верг хир вуй, шена хууш ду АллахӀна хьалхе. فيظهر العدل بينهم, царна юкъахь тӀаккха нийсо гучу ер йолуш. فقالوا, цара элира маликаш: لن يخلق ربنا, вай Дала кхуллур-м дац шуна, خلقا, халкъ, яъни Адам, أكرم عليه منا, вайл а лераме хир вац и Далла гергахь цо кхоьллича, аьлла элира цара. ولا أعلم, вайначул дика хууш хир вац иза. لسبقنا له, вай цул хьалха дуьйна долу дера, ورؤيتنا ما لم يره, цунна ца гинарш вайна ган гина дера. ХӀинца, масала, жима стаг ву хьа а веана, цхьа хӀума дийцича олу баккхийчара, хьуна ца гина, тхуна гинарг. ХӀунда аьлча шена дукха гинчунна дукха хаьа иза. Дукха ваьхначунна дукха хӀума гина, шена гаре тера цунна опыт йоккха йолуш дукха хаьа. И санна доккху ахь цо аьлларг. Яъни, вайл лераме хир вац иза, Адам Дала кхоллахь, вайна хуург хууш хир вац иза. ХӀунда аьлча вай цул хьалха дуьйна долуш ду. Адам кхоллале дукха, дегӀ дукха шераш хьалха, заманаш, миллионаш, бӀе шераш, эзар шераш хьалха дуьйна долуш ду шаьш. Иза вайна гинарг ца гина цунна, хӀинца дуьнен тӀе волуш ву иза, яъни хӀинца кхуллуш ву иза Дала. Вайл гӀоле хир вац аьлла элира цара, боху кху. فخلق الله تعالى, лекха хир волчу Дала кхоьллира, آدم من أديم الأرض, лаьттан чӀурах Дала кхоьллира иза. أي وجهها, лаьттан буьхьах, лаьттан букъах, лаьттан юьхьах. بأن قبض منها قبضة، أو بأن قبض منها قبضة، Цунах латта хьаэцарца, من جميع ألوانها, оцу лаьтта массо а беснаш, Ӏаьржа латта ду, можа латта ду, кӀай латта ду, массо а кепара ду латтанаш. И массо а меттера латтанаш хьаэцарца, وعجنت بالمياه المختلفة, бес-бесара хишца эдайтина, وسواه, и нисдина, ونفخ فيه الروح, цу чу са аьлла Дала, فصار, и хилира, حيوانا حساسا, хаадаларш долуш, са долуш. بعد أن كان جمادا, екъа ша хьеха хиллачул тӀаьхьа. Екъа кхаба санна ма варий, дуьххьара Дала поппар хьаэцийтина, массо а латтанаш хьагулдийтина, массо а хиш тӀера хишца эдайтина. И латта а дина, юха цул тӀаьхьа цунах кеп йина Дала, Адам кеп. Чу са аьлла, шен ша йолу, шен ша йолуш йолу чувствош эр ду вай, хаадаларш. Хазар, гар, массо а чувствош, ша долу шен хаадаларш долуш. Дала нисвира Адам, Ӏалайхиссалам. Йо, чу долу, хьахилла, хьалха. Ва Ӏалайкум салам. وعلم آدم الأسماء. وعلم آدم, Адаман Дала Ӏамийра الأسماء, цӀераш. أي أسماء المسميات, цӀе мел йоккхуш йолу хӀуманан цӀераш, كلها, шайерш а. حتى القصعة, боккха кад, والقصيعة, я жима кад, والفسوة والفصية, чӀогӀа мох, гӀийла мох, массо а хӀуманан цӀераш Ӏамийра Дала Адам-пайхамарна. بأن ألقى في قلبه, Дала кхоссарца цуьнан даг чу, علمها, и хаар. Яъни Дала даг тесира-кх цунна, хаийтира-кх Дала. Изан хӀокхахь, وعلم آدم الأسماء كلها, массо а хӀуманан цӀераш Ӏамийра боху Дала Адама. Изан первый дуьххьарлера адам ду иза, Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунах хьадаьлла ду, дуьнен мел долу адам ду. Ва элира-кх латтанаш, Ӏаьржаниг, можаниг, массо а кепара латтанаш хьаэцна. Цунах асар хилла аьлла гӀерташ вара муаллиф, яъни адамийн беснашкахь. Можа адамаш ду бос болуш, цӀе бос болуш бу индейцаш санна, я можа бос берш бу китайцаш санна. КӀай бос берш бу, Ӏаьржа бос берш бу, бес-бесара беснаш долуш. ТӀаккха бес-бесара хишца эдира боху, хӀун аьлла гӀерта, амалш адамийн массо а кепара шен-шен амалш хуьлу аьлла, иза тӀе даха гӀерташ боху цунах. Юха, Дала адам дина дӀахӀоттийначул тӀаьхьа, чохь са долуш, кхетам болуш, хьекъал долуш, وعلم آدم الأسماء كلها. ХӀинца хӀокхахь. وعلم آدم الأسماء كلها. Маърифат ду-кх иза. Изан массо а цӀераш, цӀе йолуш йолуш хӀуманан цӀе Ӏамийра. Адамна хаа йиш йолуш долу ша долу хӀума Ӏамийра цунна Дала. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Изан цхьаволчо, керстанах, масала, христианаш, хир ду иза, иштта цара олу, яхӀудаш олу, бану Исраилаш. Кхиболчара Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ялсамани чохь верзина хиллий, юха хӀокху хьалха цхьа гӀалатийн суьрташ, Адам и Ева бохуш цхьа цомгуш дуьйцу. Церан иӀтикъадехь, Адам Дала ша ма-кхоллара верзина хилла, юха хуьлуш тӀейоьхна цо берриш. Изан, وعلم آدم الأسماء كلها. Массо а хӀуманна Дала цӀе Ӏамийча, куча цӀе юй тӀаккха? Коч ма вара цунах. Дала кад Ӏамийча, мох Ӏамийча, важа Ӏамийча, мел долу хӀума ма боху. وعلم آدم الأسماء, Дала цунна цӀераш Ӏамийра аьлла, Ӏад ма ца дитина иза. الأسماء маърифат дуй? Иза цӀе йоккхуш йолу хӀума шу, кху шайга юй? كلها таъкид хӀунда ду? Шайла цӀераш йолуш йолу хӀума шайга Ӏамийра. Иза цӀе йолу хӀума ю, коч ю, хечи ю, куй бу, паста ю. Массо а хӀума ю адамо лелош ю, цӀе йоккхуш йолу хӀума. Ша мел йолу хӀума Дала цунна Ӏамийна хилчи, и коч хӀун ю Ӏамийна цунна, кхега хӀун ю Ӏамийна цунна, Ӏаврат хӀун ду Ӏамийна цунна. Иза علم آدم الأسماء كلها. АллахӀ Дала, оцу аятах вай хьакхета деза, тӀаккха Адамна Дала массо а хӀуманна цӀе Ӏамийнехь, и хӀума муха лело еза Ӏамийна. Кхечу хьадисехь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Адам-пайхамар дӀакхалхар дуьйцучу хьадисехь, цигахь ма дийцина, Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀакхалха герга хиллачу хенахь, Цуьнан доьзалхой бераш тӀе гулделла, шайн дега хаьттира и цомгуш волуш. Хьадис ма ду и сахьихь долуш. Я Адам, хьуна хӀун езара аьлла, шайн деца дика хилар гойту, кӀентий дуьххьарлера адамаш ма дуьйцуш хӀетте. Ялсамани чуьра стоьмаш хьашт ду шена, элира цо. Ялсамани чохь Ӏийна ма ву иза. Ялсамани чу хан яьккхина, цу чохь Ӏайтина ву иза, да. Цу чуьра стоьмаш дезара шена. И кӀентий, элчано боху, Ӏалайхиссалам, цуьнан кӀентий бахара уьш лаха. Мичахь лаьттахь ву уьш. Дуьнен тӀе карор ма яц царна ялсамани чуьра стоьмаш. Уьш лаха бахара. Уьш лаха боьлхуш болуш, царна дуьхьал маликаш даьхкира, адамийн куьцера ду. Белаш, метигаш, цхьа цунаш, гӀирсаш эцна, марсдиг, мангал, вай кхаа тӀехь лелош йолу хӀуманаш. Уьш йохьуш, дохуш, маликаш дуьхьал кхийтира царна адамийн куьцехь. Шу стенга доьлху, элира цара. Шаьш шайн ден ялсамани чуьра стоьмаш лаха доьлху. Эзанца хьал хӀун хоуьйту? Оцу берашна хаьа шайна ялсамани стоьмаш карор доций лаьтта. ХӀеттехьа шайн ден лаам болу дера, цхьана дӀабахана-кх уьш. Арабевлла лохур ду-кх вай уьш. Далахь ду, дацахь, къахьоьгур ду-кх вай. Иза шайн дена дукха чӀогӀа муьтӀахь болуш, шайн да цунна ша шовкъе ву, хьашт ву ша аьлчи, лаха арабевллера уьш. Делахь оцу маликаша элира цаьрга, шу ден хан чекхъяьлла, шаьш цига дохкуьйтуш. Иза царна хиира, шайн ден хан чекхъяьлла, уьш маликаш дуьйла. Оцу хьадисо хьааьлла долчу хӀумангахьа, цаьргахь метигаш яра, маьрсаш дара, кхин йолу вай кхаа тӀехь лело гӀирсаш дара аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀераш ма яхна церан. Иза метиг хӀун ю хууш хилча царна, марс хӀун ю хууш хилча царна, тӀеюху хӀума хууш хилча, берзина бевлла ма ца лелла уьш. Муха лела метиг, метиг царна аьхкича? Масала, хӀума дӀаеха царна, хьалаьлча мангал хьакха безий, аьчках и мангал бан безий хиъна царна. Дала Ӏамийна ма дуй цунна? وعلم آدم الأسماء كلها. Массо а хӀуманна цӀераш Ӏамийна. Иза Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьххьарлера адам, хӀокху дуьнен тӀехь массарал хьекъал долуш хилла ву иза. ХӀокху дуьнен тӀехь хӀинца хилла а, хир болчарал а хьекъал долуш хилла Адам, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Ӏамийнарг ду цуьнгахь. ХӀун ду иза? علم آدم الأسماء كلها. Массо а цӀераш Ӏамийна АллахӀа цунна, Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам. Иза вай дозалла дан доккха хӀума ду-кх дуй, вай дуьххьарлера да хьекъал долуш хилла ву-кх вуй. Кхара ма боху цхьаболчара, Дарвинас ма боху, маймалший, хьакхарчий, цхьа вуьйцу микробаш хилла дац адамаш. АллахӀ Дала ша кхолла а кхоьллина Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам. Оцу Адам пайхамар тӀаьхье ю-кх вай. Мила Адам ву? Массо а хӀуманна цӀераш хууш хилла ву иза. ЦӀе йолуш йолчу хӀуманна, массо а хӀуманна цӀе хууш хилла Адаман, Ӏалайхиссалату вассалам. وعلم آدم الأسماء، أي أسماء المسميات، шайн цӀе йоккхуш мел йолчу хӀуманна цӀе Ӏамийна, كلها, шаерш, حتى القصعة والقصيعة. حتى القصعة, боккха кад бу иза, والقصيعة, жима кад бу, والفسوة والفصية, чӀогӀа мох, гӀийла мох бу иза. بأن ألقى في قلبه علمها, Дала цуьнан даг чу Ӏилма тасарца. ثم عرضهم, Дала гучуехира цул тӀаьхьа, المسميات, цӀераш йолу хӀуманаш, бес-бесара. وفيه, цуьнгахь, تغليب العقلاء, хьекъале берш совдаккхар ду. И бохург ду иза. وإن كانت المسميات تشمل العاقل وغير العاقل. Мусаммаяташ Ӏакъил еш ю, гӀайр Ӏакъил ма ю. Иза бежана гӀайр Ӏакъил хилча, я, масала, хьекъал долуш йолу хӀума, я адам, хӀара адам ду, хӀара жин ду, я кхин йолу хӀума ю, жин вайн гуш дац. Амма, масала, са долу хӀуманаш ю, хӀара стол ю, масала, хӀара хьекъал долуш ма яц, яций? Кхузахь Ӏакъил дац. إذن المسميات يوجد فيه عاقل وغير عاقل. Ӏакъил ерг ю, Ӏакъил йоцург ю цӀераш йолу хӀуманаш ю. ХӀара, масала, хьалаьцча, хӀокхунах цӀе хаийна ма ду цунна. Кхабан цӀе хаьа цунна, масала, кад хаьа цунна, маӀар хаьа цунна, Ӏайг хаьа цунна, мачаш хаьа цунна. ХӀара гӀайр Ӏакъил ю уьш. Ӏакъил ерш Ӏамийна Дала цунна, гӀайр Ӏакъил ерш Ӏамийна. إذن, хӀокхахь и дамир ю, ثم عرضهم. هم дамир яьллина, Ӏакъил йолуш. И дамир хӀунда яьллина? ХӀокхо цундела боху, فيه تغليب العقلاء. Хьекъале ерш а ю цигахь, хьекъале йоцурш ю царна маликаш дуьхьал яьккхинарш. Цигахь хӀун хилла, والله أعلم. Далла дика хаьа, царна хӀун ю гайтинарш. АллахӀа цӀе йоккхуш йолу хӀуманаш, хӀокху Адаман массо а цӀераш ма Ӏамийна, а маликашна ца евза уьш. ХӀунда церан метигашца гӀуллакх дац, масала, маликашна, дуй? Царна кад ца оьшу, царна кружка ца оьшу, царна чайник ца оьшу, царна маӀар ца оьшу, царна Ӏайг ца оьшу. ХӀунда уьш яа хууш доцу дела? Ца оьшу? Царна стенигаш ца оьшу, масала, зуда елахь, хӀунда уьш тӀаьхье хуьлуш доцу дела. Уьш Дала иштта хьакхуллуш долу дела, боьршан сте доцуш. Изан хӀокхарна ца йовзуш йолу хӀуманаш ю уьш. Ӏакъил ерш ю, мусаммаят ю, гӀайра Ӏакъил ерш ю. Изан хӀум, сумма Ӏарадахум, и хӀуманаш гучуехира Дала, хӀум аьлла дамир Ӏакъилан хӀунда ялийна, гӀайра Ӏакъил ца ялош. Тагълиб бина цигахь. Ӏакъилерг цхьаъ елахь, гӀайра Ӏакъил дукха елахь, Ӏакъилерг толош ю. Цундела и ала гӀерташ ву иза. فيه تغليب العقلاء. ثم عرضهم, Дала уьш гучуехира, على الملائكة, маликашна, яъни хьалха охьа а яхкина цаьрга. فقال لهم, Дала элира цаьрга, تبكيتا, бехк боккхуш. وإلزاما بالحجة لإظهار مكانة آدم. Хьуджат Дала гучудоккхуш царна, оцу Адам меттиг дӀагайтархьама, хӀунда ма маликаш ала ма аьллера, вайл сийлахь хир ваций, вайна хууш хир ваций, вайл цул хьалха дуьйна долуш ду, вайна цунна ца гинарг гина. Аьллера цара. Изан хӀокхахь تبكيتا, Дала бехк боккхуш боху цаьрга: أنبئوني، أخبروني, дийцал суна, بأسماء هؤلاء المسميات. Изан хӀокхахь هؤلاء Дала Ӏукъалааш. تغليب العقلاء ду кхузахь. بأسماء هؤلاء المسميات, хӀокху цӀераш йолчу хӀокху хӀуманаш цӀераш яхал шена, элира Дала. إن كنتم, шаьш делахь, صادقين, бакълуьйш. إن كنتم صادقين. Шаьш бакълуьйш далахь. في أني, со хиларехь, لا أخلق أعلم منكم, шул дика хууш верг ас кхуллур вац аьлла шуна хеташ делахь. أو أنكم, шаьш хилар, أحق بالخلافة, хилафатехь, яъни цунна тӀаьхьо ярехь, тхо гӀоле дара аьллера цара маликаш. И шаьш гӀоле ду бохург, цунна ца хууш шайна хуур бохуш шу далахь хӀинца, шена чул дика АллахӀа ала ма элира, ша дика хууш ву аьлла. Ахь иштта, иштта бийр бу ахь, إني أعلم ما لا تعلمون. Шуна ца хууш хууш ву ша АллахӀ. Иза хӀокхахь Дала и хӀуманаш дуьхьал яхкина цаьрга боху: أنبئوني بأسماء هؤلاء. ХӀокху хӀуманийн хӀинца цӀераш яхал аша, маликаш хьагулдина ша дерш. إن كنتم صادقين. Шаьш дийцинарг бакъ долуш, шаьш бакълуьйш далахь. Бехк баккхарна ду иза. وجواب الشرط دل عليه ما قبله. ХӀинца баккхо. Шартан жаваб цул хьалха долчо нисдо вай цу тӀе боху цо. И боху ду хӀинца. إن كنتم صادقين, إن кхузахь хьарф шарт жазим ду, дуй? إن. Хьарф шарт жазим ду. إن كنتم كان ناقص мади фиӀл ду, дуй? كان. Дамир, цун исм ю, махьалла рафӀ. صادقين, и хӀу ю тӀа. خبر كان дуй, منصوب بالياء، وجواب الشرط мичахь ду хӀинца? إن كنتم صادقين. جواب الشرط محذوف ду. فتقديره فأخبروني. Цун такъдир хӀу ду? Суна дийцал боху. Иза ду хьалха дӀадахар кхин делира. Дала, ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Шаьш бакълуьйш далахь, суна дийцал хӀинца. Иза кхузахь хӀокхун шарта, хӀокхо хьабаха, وجواب الشرط دل عليه ما قبله. Цул хьалхарчу тӀе нисво, хьалхарниг хӀу ду, أنبئوني ду, жумла йолалучу хенахь аьлла ду. Иза хьалха аьлла долуш долу, ما قبله дерг хӀу ду, أنبئوني ду-кх. Эцо тӀе нисво боху جواب шартан, яъни махьзуф дерг и дуй цигахь. ХӀинца аьлча санна муха хир дара иза? أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. أنبئوني. Яъни, хӀинца أنبئوني тӀехьа даьлча муха хир дара шартан? إن كنتم صادقين أنبئوني. Шаьш бакълуьйш далахь, хьадийцал хӀинца. Вай муха элира? И санна цигахь жаваб, шартан жаза и ю. Жаваб и ду цигахь. جواب الشرط دل عليه ما قبله боху. Хилий вай цунах? Юха, قالوا, цара элира маликаш: سبحانك, цӀена ву хьо, я АллахӀ. تنزيها لك عن الاعتراض عليك. Хьуна цхьаммо дуьхьал хӀума аларх. ЦӀена ву хьо, Дела. لا علم لنا, тхуна хаа ца хаьа хӀума, إلا ما علمتنا إياه, ахь шайна Ӏамийна дерг бен. إنك أنت, хьо баккъалла а, تأكيد للكاف ду хӀара. إنك العليم الحكيم аьлча ма боху. إنك аьлла, каф далийра, хитаб АллахӀе юкъа ю. إنك, хьо баккъалла, أنت аьлла, юха таъкид ди кхин цкъа. تأكيد للكاف. إنك أنت, хьо баккъалла, العليم, тӀех дика хууш, الحكيم, нийса кхел еш ву хьо. الذي لا يخرج شيء عن علمه وحكمته. Иштта ву хьо, я АллахӀ, хьайн Ӏилманах, хьайн уггар кӀорге долчу кхетамах цхьа а хӀума хьайх тӀех ца долуш. قال تعالى, тӀаккха Дала элира: يا آدم, ай Адам, أنبئهم, дийцал царна, أي الملائكة, дийцал, بأسمائهم, оцу хӀуманийн цӀераш йийцал царна, أي المسميات, оцу цӀераш йолчу хӀуманийн. فسمى كل شيء باسمه. ХӀора хӀуманна цӀе яьккхира Адамас: хӀара кад бу, хӀара маӀар бу, хӀара гӀуммагӀ ю, хӀара чайник ю, хӀара и ю, хӀара пхьегӀа. Массо а хӀуманна Дала цӀе яккха аьлларг маликашна дӀайийцира Адамас, Ӏалайхиссалам. فسمى كل شيء باسمه وذكر حكمته التي خلق لها. И Дала муьлхачу хӀуманна бахьанена кхоьллина, и бахьанаш цхьаьна дӀадийцира цо. Яъни, кад бу хӀара аьлла Ӏад ца йитира цо. ХӀара кад бу хӀара, кху чу яам ютта, хӀокху чуьра ю. ХӀара Ӏайга бу, хӀокху Ӏайгаца оцу чуьрниг хьаэцархьама. ХӀара кхаба ю, кху чохь хи латторхьама, тахана меллачу кханенга охьадилла. Я хӀара метиг ю, хӀокхуьнца ах каэхкина буьртиг дӀабийча, юха и цунна хи тоьхна, и хьалабала. Яъни, АллахӀ Дала оцу хӀора хӀуманна мел кхоьллина йолу хӀуманна цӀе а яьккхира цо. Стенна кхоьллина ю цхьаьна дийцира цо. فلما أنبأهم بأسمائهم. Цо царна церан цӀераш яьхначу хенахь, قال تعالى, лекха волчу Дала элира لهم, оцу маликашка, موبخا, бехк боккхуш: ألم أقل لكم, ас шуьга ца аьллера, إني, со, أعلم غيب السماوات والأرض, стигланийн, латтанийн къайлаха мел дерг хууш ву ша ца аьллера шуьга? ما غاب فيهما, цу шингахь къайла мел даьлла долуш долу. وأعلم ما تبدون, аша гучудаьккхинарг хууш ма ву ша. أي تظهرون, аша гучудоккхуш долу хӀума, من قولكم, шу дашах, أتجعل فيها إلى آخره. أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Изан и къамел хууш ма вара ша, боху Дала. وما كنتم تكتمون, аша хьулдинарг, шайлахь аша аьлларг, تسرون, къайлаха аьлларг, من قولكم, шун дашех, لن يخلق ربنا أكرم عليه منا ولا أعلم. Вайл сийлахь, вайл дика хууш верг кхуллур вац аьлла, аша шайлахь аьлла долу хӀума. Яъни маликаш цигахь, Далла хезаш дац иза, Далла гуш дац хӀара аьлла ма дац иза иштта. Тахана вай къамелаш дечу хенахь Далла ца хезаш ма дац вай. Вай дуьйцург Далла хезий ца хаьа вай? Вайна гуш дуй? Вайна хаа ма хаьа, Далла гуш дуй вай, ваьш хезаш дуй? ХӀетте хьан доккху вай галдаьлларг дуьйцу, гӀуллакх доцург дуьйцу. Яъни вайна Ӏасалла юьйцу. Маликаш Ӏеса ма дац. Церан ийман уггар лакхара ма ду. Уьш тиларчу доьлхуш ма дац, уьш галдуьйлуш ма дац, уьш Дала кхоьллина ма ду шайн фитрехь, Далла Ӏибадат дар бен хууш доцуш. Иза цара муха аьлла шайгахь? Маликаш. Шаьш къамел деччахь аьлла цара. Уьш ма ду къамел деш, иза вайна хаало цунах, уьш шайн вовшийн къамел деш хилар, вовшах кхеташ хилар, доьлхуш, догӀуш хилар маликаш. Иза хоуьйту вайна цо, хоуьйтий? ХӀунда аьлча шайлахь аьлла цара, вайл сийлахь хир вац хьуна хилахь, Аллахьна ца хеза аьлла ма дац иза. Аллахьна хезий ма хаьа, гой ма хаьа. Аллахь цундела, аша шайлахь аьлларг, аша шайн дагахь хьулдинарг, иза хууш вара ша аьлла. И واذكر, ахь хьахаде хӀинца кхидӀа боху Дала. إذ قلنا للملائكة, ша маликашка аьлла хан хьахае боху Дала элчане, Ӏалайхиссалам. اسجدوا لآدم, Адаман сужуд де аьлла. سجود تحية, лераман сужуд ду иза, بالانحناء, корта охьатаӀорца. Яъни до вай деш долу лаьтта земной поклон аьлча дерг дац и боху. بالانحناء, инхьинаъ хӀун ду? Вай, масала, цхьа лераманна, вохуш вай вай, корта таӀа боху вай. Аьлла, цхьана ринг юкъа ваьлча, йосса, корта таӀош. Масала, хӀун ду цуьнан сужуд дар ма дац и? Просто честь ду кхалуш. И санна ю и боху. بالانحناء, корта охьатаӀа. Лаьтта охьаэгна сужуд дац и боху. Ас цара сужуд де аьлча, иштта кортош охьатаӀийра боху. Суютис. سجود تحية ду хӀара بالانحناء царна. فسجدوا, цара сужуд дира, إلا إبليس, иблис доцчу. هو أبو الجن, жинашийн да ду иза, كان بين الملائكة, маликашна юккъахь дехаш дара иза. ХӀокхо, Суютис, رحمه الله, أبو الجن ду боху иза, كان بين الملائكة, маликашна юкъахь Ӏаш, жинашийн да вара иза. Яъни жинаш цунах хьадевлла боху. Иза нийса дац боху кхиболу Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча, الإبليس ليس أبا الجن, жинашийн да хилла дац, لكن كان أبا الشياطين, шайтӀанийн да хилла ду иза. Иза жинаш бусулбанаш ду, жинаш керстанаш ду. ХӀокхо хӀокхул хьалха ала ма элира: أتخلق فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء كما فعلوا الجان من قبل, يعني يسفكون الدماء ولا يصلحون. Хьалха жинаш иштта дара ма бахара цара, бахара шаьш шайлахь. Хьалха жинаш иштта дара, цара цӀий Ӏенийнера, иза цул тӀаьхьа Дала уьш Ӏеса девлча, маликаш дахийтина, فطردوهم إلى الجزائر والجبال. ГӀайренаш тӀе а, лаьмнашка дӀасалаьхкира уьш, къахкийра уьш. Иза цуьнга хьаьжча, иблиса жинаш цунах мел дерш хьадевлла дац. Царна юкъахь хилла дуй, тӀаьхьенаш йолуш, шайн хьалха дуьйна хилла дуй уьш, царах цхьаъ хилла и жин, иблис. Делахь АллахӀана дуьхьал девлла долу жинашах уггар Ӏеса долуш ду. شياطين الإنس ду, شياطين الجن ду, дуй, жинийн шайтӀанаш ду. Оцу жинийн шайтӀанийн да дара иза. Яъни цунах, цуьнан тӀаьхьенаш, цуьнца мел дерш, уьш шадерш шайтӀанаш ду. Иза шайтӀанийн да ду иза, أبو الشياطين، ليس أبا الجان. Жинашийн да дац иза. Делахь кхунна кхузахь ала лиънарг هو أبو الجن боху, أبو الشياطين боху хир ду иза. كان بين الملائكة, маликашна юкъахь хилла ду иза. АллахӀа стигала хьалаэцийтина хилла иза, лаьттахь дукха Далла Ӏибадат динчарах хилла иза цхьана хан чохь. Иблис. Баьа шераш, эзар шерашкахь АллахӀана Ӏибадат дина цо, лаьтта букъа тӀехь цхьадолу жайнашкахь аьлла, цунна риваят сахьихь, даӀиф ца хаьа суна. Жайнашкахь хьадалар ду цо. Иштта тафсирашкахь далла ду цара. Цо сужуд даза лаьттахь меттиг ца йитина. Массо а меттехь сужуд дина хилла цо. Дала маликашна юкъа хьаэцна иза. Цигахь Далла Ӏибадат деш даьхна иза. Амма хӀокхахь Дала Адам кхоьллинчу хенахь, АллахӀа омра дира: «إذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا». Дала аьлларг дира цара. «إلا إبليس» доцчу. «هو أبو الجن، أي أبو الشياطين» ду иза, كما بين. «كان بين الملائكة», маликашна юкъахь Ӏибадат деш хилла иза. «أبى», духкхийтира-кх иза сужуд дарх. «امتنع عن السجود», сужудах духкхийтира иза, «واستكبر», куралла йира цо цигахь. «واستكبر» кхузахь далийна долу син, истафӀала баб. «استكبر» син للمبالغة далийна. «أي تكبر عنه». Куралла йира цо цунах. «وقال», цо элира: «أنا خير منه». Со цул гӀоле ду аьлла. Адамал гӀоле ду ша. «وكان», и хилира, «من الكافرين», керстаналла динчарах хилира шайтӀа. «في علم الله», Далла хаарехь. Далла хаарехь, Далла хьалхе дуьйна девзаш хиларехь боху ду иза. Масала, АллахӀана хьалхе дуьйна девзаш ма дара иза. Цуьнан даг чохь дерг хаьара, цуьнан куралла хаьара Дала. Дала хӀинца зийна-кх уьш. «اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس». Истисна бина. Цхьаъ ду юкъардаьлла, иблис ду. «فسجدوا إلا إبليس». Массо а маликашка Дала омра дина, «حتى إسرافيل وجبرائيل وميكائيل». Оцу даккхий маликашка цхьадолу тафсирашка аьлла, хӀан-хӀа, юкъардаьлла, цхьадолу даккхий маликаш дина дац сужуд, къаьсттина цхьа маликаш хилла уьш. ХӀан-хӀа. Кхечу аятехь: «فسجدوا كلهم أجمعون». Массара а дерриге а чулаьцна цигахь. Кхечу аято хьан ма кхийтина: «كلهم أجمعون». Маса таъкид ду цигахь. Массара а аьлча, малик цӀе мел ерг хуьлу юкъа доьду цига. Иза маликаш юкъара ма ца довлу Исрафил, Жабраил, кхидерш. Иза Ӏеламнаха хьабоху иза. Иштта, иблис духкхийтира цунах. «إلا إبليس أبى واستكبر», духкхийтира иза, куралла йира цо, «وكان من الكافرين». Керста хилира иза. АллахӀ Дала и Адам пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и вазвархьама, цуьнан йоккха меттиг гучуйоккхуш Адамана сужуд де аьлла царна. هذا السجود اختلف فيه المفسرون. Муфассирш дукха бекъабелла цу тӀехь. Иштта ду, вуьшта ду, хӀинца хӀокхо ма аьлла, инхьина сужуд дара иза аьлла, хӀа, вуьшта важа сужуд дара иза. Массо а маликаш дира иза, хӀа, цхьаболчара дира, вукхара ца дира, иштта къийсина ду цара. Цхьаболчара аьлла, سجود تكريم لآدم, лераман ду аьлла, وقيل аьлла, السجود كان لله. اسجدوا لآدم боху, АллахӀан сужуд дара иза. Адаман сужуд де боху дац иза, Далла де боху ду аьлла цхьаболу тафсирашка. Цхьаболчара аьлла, إن السجود لآدم كان تحية, лераман дара аьлла, хӀинца хӀокху тӀехь вай ма-дешшара. Ай цхьаболчара аьлла, عبادة بأمر الله, цара дина долу сужуд АллахӀан Ӏибадат хуьлуш дара аьлла цхьаболчара. Юха цхьаболчара Адам къибла хилла, вай къилбехь муха доьзна? Къилбан тӀе дирзина ламаз дичи, къилбан вай КаӀбан Ӏибадат деш ма даций, къилбан тӀе дерзина меттиг ю иза, Дала эццахь дӀадерзи ламаз де, ламаз АллахӀан деш ду, къилбан агӀо иттиджахь. И санна Адам иттиджахь яра АллахӀан дара Ӏибадат, ламаз аьлла. Делахь, акъвалаш дуккха ду цигахь. Шайхул-Ислам Ибн Таймия, рахьимахуллах, цо боху: السجود كان لآدم بأمر الله وفرضه. Делан омрунца, Дала фарз дина, тӀедиллина, Адаман дайтина, охьатаӀийтина сужуд дарий, и вазвеш. وعلى هذا إجماع كل من يسمع قوله أن السجود كان لآدم بأمر وإيجاب الله سبحانه وتعالى. ХӀунда аьлча цигахь къибла далахьарий, и къибла ду аьлларша муӀтазилиш бу, цунна сужуд дичи, КаӀбан санна иштта белла. ХӀан-хӀа, цигахь иштта хиллехьарий, اسجدوا إلى آدم, эр дара цигахь боху. Адамегахьа сужуд де. ХӀан-хӀа, اسجدوا لآدم. Лам Адам санна ма хӀоьттина. إلى جهة آدم ца аьлла, إلى آدم ца аьлла. Къуръан чохь муьлхха хьарф а хьалаьцчи, шен маьӀна долуш ду, шен хьикмат долуш ду. Иза, масала, вай хӀокху тӀехь олу цхьаццанхьа, لك аьлча, лам зияда бар, хӀинца дайра хой, заидатан бу, важа ду. Цхьаболу Ӏеламнаха заида ала ма ала олу. Къуръан чу цхьа а ма дац заида, совнах. Яъни нахьван гергахь хуьлу заида. Яъни леладар дукха ду олий цара заида лору иза. Яъни маьӀна долуш дан дац. Заида хилча маьӀна ма дац цуьнан. Мафкъуд хуьлуш ю маьӀна. Иза Къуръан чу хьан мел деана долу хьарф шен маьӀнанца ду, хьикматца ду. Такрар ма хуьлу, хуьлу. ХӀинца хӀокхахь дийцина долуш долу аят. ХӀинца, масала, хӀокхахь дуьххьара Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхоллар, цигахь хилла хьал дуьйцуш ду Дала вайна. Юха дехьа сурат Маидат тӀе ма кхаьчча, юьххьера дуьйна юха иза дуьйцур дуьйцу. Делахь цигахь меттигаш хийцало. كل وسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Хьадеи вайна кхечанхьа. Сужуд дира цара, иблис доцчо иза духкхийтира. Сужуд дира, كلهم أجمعون, иштта, иштта, массо а кепахь, шен-шен кепара. Такрар долчохь хьарф сов долий, сиякъул калам жимма хийцаелла хуьлу. Иза ша хӀара ма-дарра ца догӀу, иза оцу меттехь, и санна кхин догӀуш доцуш, хӀора хьарф шен хьикматца догӀуш ду Къуръан чу. Цхьа а хӀума эшна дан дац Къуръан чу. Массо а хӀума АллахӀа шен хьикматца, хьатта расм, яздар цхьаьна, иӀджаз ю Къуръан чу. Хьарфаш царна яздар цхьаьна Къуръанна иӀджаз ю. Цхьадерш юкъ-юкъахьа хан хилла хилчул хьахадийр ду вай. Цуьнан яздар иӀджаз ю иза. Кхузахь делахь Ибн Таймияс «اسجدوا لآدم» аьлла, «ولم يقل إلى آدم» ца аьлла боху. «أو إلى جهة آدم» ца аьлла. ولكن قال «اسجدوا لآدم». فإن الله تعالى قال «اسجدوا لآدم». إذن فرق بين قولك «سجد له» وبين «سجد إليه». «له», «إليه» боху фаркъ ма ю. «له» боху, «إليه» боху. قال تعالى, иштта ма аьлла Дала, далил далийна цо: «لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله». Иза цигахь, «لا تسجدوا للشمس», малхан ма де Ӏибадат. Малхехьара Ӏибадат деш ма ца хилли, малхан Ӏибадат деш. Малх шайн Дела ву бохуш берш бара уьш. «ولا للقمر», я баттана ма де Ӏибадат. «واسجدوا لله», АллахӀана де сужуд. Цигахь иштта лам балийна боху цо. Иштта, «ولله يسجد من في السماوات والأرض» аьлла. قال, цо боху, Ибн Таймияс, رحمه الله: «أجمع المسلمون على أن السجود للأحجار والأشجار والدواب محرم». Адамашна, хьайбанашна, тӀулгашна царна сужуд дар хьарам ду, ширкиятах ду иза, дуй? ИӀтикъадан, оцу Делах ву шен аьлча, ширк ду-кх захиран. «وأما الكعبة فيقال», كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي إلى بيت المقدس. Элча хиллера, Ӏалайхиссалам, Байтул-Макъдисе, إلى بيت المقدس. للبيت المقدس аьлла цхьана ца хилла. إلى بيت المقدس. Макъдисе воьрзуш. ثم صلى صلى الله عليه وسلم إلى الكعبة. КаӀбате воьрзуш. ولا يقال صلى لبيت المقدس ولا صلى للكعبة. Иштта олуш дац цхьана. КаӀбан ламаз деш вара. Вац де. КаӀбан тӀе воьрзуш ву. Джихат ю. Цхьана агӀонна дӀадерзийна вай Дала. Ша верг барт хилла цхьана агӀо тӀедерзийтина вай Дала. Цхьана метте, цхьана точка. АгӀо дӀадерзийти, Ӏибадат и шена ду сужуд. Иза вай къилбе Ӏадирзина деш долу сужуд. لله الواحد القهار. Иштта Адаман Дала маликашка сужуд дайтинера, боху Ибн Таймияс, تحية لآدم عليه الصلاة والسلام. И Адама цунна лерам беш. ХӀокхахьа, فسجود الملائكة لآدم عبادة لله وطاعة وقربة يتقربون بها إليه. Цара оцу Адаман дина долуш долу сужуд и Дела ву аьлла дайтина ма дац и Дала. Дала и сийлахь веш, цаьрга сужуд дайтина, цара дина долуш долу сужуд хьан дина ду? Омру. АллахӀа дина омру ма дуй. Иза АллахӀа омру дина и дарца, АллахӀан герга хилар, АллахӀ реза вар Ӏамал ю иза. ХӀунда аьлча и реза Дала де аьлларг ца дичи, иблисан хӀун хилла? أبى واستكبر وكان من الكافرين. Керста хилла иза. Шега де аьлларг цо ца дича. Иза АллахӀа омру ма дуй цигахь дина. اسجدوا لآدم, охьатаӀа шайна. Дала охьатаӀийтина уьш, Адам болх базбархьама. وهو لآدم تشريف وتعظيم وتكريم. Делера сийлалла, лерам бу иза, Дала оцу маликашка байтина. وكذلك سجود إخوة يوسف له كان تحية وسلاما. Юсуп пайхамар, Ӏалайхиссалам, йолчу ваьхкинчу вежарий, 12 ваша, цара сужуд ма дира цунна. Иза хӀун Ӏибадат сужуд ду иза, дац? تحية وسلاما. АллахӀ Дала сужуд Ӏибадатан шена бен цхьанне бакъо елла. Ӏибадатан сужуд. Тахьийятан Дала сужуд маликашка дайтина Адаман, вазвархьама. وبالجملة, массерий барт тайна, أهل السنة болчеран боху Ибн Таймияс. قالوا, цара аьлла: إنه سجود تعظيم وتكريم وتحية لآدم عليه السلام. Адам пайхамар тахьийятний, цуьнан лерамний и вазвайтархьама Дала иштта дайтина ду и сужуд аьлла. والله أعلى وأعلم. Ну, кхидӀа. وقلنا, аьлла хан, хӀинца хӀокхахь ду вай кхидӀа. يا آدم, хӀай Адам, اسكن أنت, хьо а ваха, تأكيد لضمير المستتر. اسكن аьлча, اسكن أنت ма ю, чохь дамир ю. Амрунгахьа ишарат اسكن аьлчи, цу чохь ма ю أنت дамир. Цунна таъкид до, юха хьадалийна, أنت, اسكن أنت. Яъни, хьаваккхар ду, омрун чура а цхьаьна. اسكن أنت. تأكيد لضمير المستتر ليعطف عليه. Дала юха кӀед хаза олуш. اسكن أنت. Хьо ваха хьайн. Иза муха вара дара? Хьо ваха. Масала, ас боху, Ӏабдул-Карим, хьо ваха. ХӀан-хӀа. Ӏабдул-Карим, хьо ваха хьайна. Хьайна аьлла ас. И хьайн тӀедалийча, кхин кӀеда хуьлу. Хьо ваха аьллачул кӀеда хуьлу, хьо ваха хьайна. Иштта боху, اسكن أنت وزوجك, хьан зуда Хьавва ю хӀара, بالمد аьлла, Хьавва. وكان خلقها, Хьавва кхоллар хиллера, من ضلعه الأيسر, цуьнан аьрру пӀенданах, Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цунах Дала кхоьллина ю Хьавва. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисехь хьа далийна иза, зуда пӀенданах кхоьллина ю, хьо нисбан гӀоьртича каг бийр бу ахьа иза. Оцу тӀе нисло вай, Элчано, Ӏалайхиссалам, аьллачунна, кхидолу хьадисехь Хьавва Дала кхоьллина хилар Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьрру пӀенданах. Иза борша стаг даимна цхьана агӀо пӀендарш тӀехь, цхьа пӀенда кӀезиг хуьлуш ву буй. ХӀетахь дуьйна Дала шен хилкъатехь аслунгахь хьаяьккхина Хьавва. Цуьнан хьикматаш дукха ду уьш, масала, Ӏеламчу наха хӀора хӀуманна шен хьикмат ма даладой, Дала пӀенданах яьккхина иза, когах ца яьккхина цуьнан, ворти чуьра ца яьккхина цуьнан, пӀелг ца баьккхина, пӀенда баьккхина цуьнан. И пӀенда болу дела, даган уллехь, куьйго даим ларбеш. Яъни куьг ма ду цунна тӀехула даимна. Изан и зуда ларъе езар, даган уллехь хилар, цуьнца уьйр хилар, синтем хилар, даимна тӀема кӀелахь лело езаш. ДӀакъевлина хилар, и ларъе езар, цунна тӀехӀоттийна хьо хилар, дуккха хьикматаш дийцина, цунах цу тӀехь дахлур дац вай. Оццу аьлча, АллахӀ Дала кхоьллина йолу Хьава. قلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. Ялсамани чохь даха шайна. اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها, аша шимма даа, أكلا, даар, رغدا, أي واسعا, шортта шайна луучул яа, لا حجر فيه, шегахь цхьа а хӀума дихкина а доцуш. Яъни хӀара хӀума ма яа, хӀара хӀума яа, и яа, хӀара ца яа, хӀара кӀо ю. Масала, дуьнен чохь кӀо юуш йолу яа хӀума, мел хӀума ма яц яа мегаш, яц? ТӀулгаш даа ца мега, жагӀанаш даа ца мега. Хьа любой хьаяьккхина йолу стом баа мегаш ца хуьлу, цхьаберг дӀавуьжуш хуьлу, цхьа гриб хьадаьккхина хьайн, жӀаьлин нускалш кхехкийна бохуш, Ӏаш ву, да, даьхна, иза мухомор хилахь, хӀора лийр ву стаг. Яа йиш ерг ю, яа йиш йоцург ю, хьакхарчий ю, яа ца йиш яц, жӀаьла ду, даа йиш яц. Аса дуьнен чу хӀумаш ю, яа мегаш ю, ца мегаш. ХӀокху ялсамани чохь: كلا منها حيث شئتم رغدا. Шайна ша йолу юуш йолу хӀума. Цхьа а лег цхьа а ницкъаш дац цу чохь уьш къийзо, кӀохцалий дац. Хьан лезарг хьан оьшу яа. لا حجر فيه حيث شئتما, шаьшшинна луучу меттехь. ولا تقربا هذه الشجرة, хӀокху диттан улле ма гӀо аьлла, цхьацца дитт дара Дала. بالأكل منها, цуьнах яарца. وهو الحنطة, кӀа ду аьлла, أو الكرم, я кемсаш ю аьлла, أو غيرهما, я кхин хӀуманаш ю аьлла. Иза кхузахь хьинтат, карм ю, и ю, иза вайна Дала а ца дийцина, элчано, Ӏалайхиссалам, ца дийцина, цаьршинна ма яа аьлла, хӀун яра. Иза вай гӀуллакх дац, и хӀара юй, и юй боху. Дала хӀокхо хьахийна иза СуютӀичу, рахьимахуллах. Цо цхьацца тафсираш тӀехь гина хьахийна иза. Цхьаболчара иштта аьлла, къийла ма ву цо. И ю аьлла, вукхара важа ю аьлла, дийцина уьш бес-беса. Делахь бусалба стагана коьрта дерг хӀун ду, цуьнгахь вайна хьахдар фаида елахьара, АллахӀа хьадалийна хир дара. Хьахийна и дацахь, цуьнгахь тема углубляться деш, вай бохург ду, иштта хьахдарх, и хилла, важа хилла алар хӀума дац иза, билггал хууш ма дац, и къийланаш ма ду уьш. Делахь цхьамма и аьлча, къийса валлал хӀума дац бохург ду вай. Кемсаш хилла, ца хилла дера, кӀа хилла, хьуна хӀун гӀо бохуш. Ой, хьуна ца я, цунна ца, хӀунда аьлча аьлла дац цигахь, еана нас яц цунна. فتكونا، فتصيرا, шу шиъ тӀаккха хила а хила, من الظالمين, зуламхошха, أي العاصين, Ӏеса хиллачарах. Дала ма яа аьлла йолуш хӀума йиъчи, и шиъ Ӏеса а хила. Юха. وكلا منها رغدا حيث شئتما. Шаьшшинна луучера. حيث شئتما аьллачо, حيث бохучу дашо макан мубхам йина. حيث شئتما. مكان مبهم, яъни меттиг хеццийтар ду иза. حيث شئتما, шаьшшинна луучера аьлча, хӀокху меттера ца аьлла Дала. Шаьшшинна луучера. Бовги дӀадуьйна, хьайна луучера. Меттиг билгалйина хӀинца. Билгалдина цхьа дитт хилла. ХӀокхунна герга ма хила. ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. أي من العاصين. Дитт билгалдина цхьаъ. Цуьнгахь АллахӀ Дала ша хьарам деш долчу хӀуманна, ша хьарам деш долчу хӀуманна, шена Ӏеса хилар и хӀума хилчи, АллахӀа цу тӀе воьдуш волу некъаш цхьаьна дӀахедадина. АллахӀа цу тӀе воьдуш долу некъаш дӀахедийна. Къуръан чохь. Къуръан чу мичча меттехь АллахӀа шена Ӏеса хилар даккхий долчу хӀуманах дуьйцучу хенахь, оцу хӀуманах хьо тӀеоьгуш долу хӀуманаш, и васаилаш, некъаш дӀахедийна, хӀунда аьлча оцу некъа чу хьо ваьлчи, لا بد أن تصل. Хьо дӀа ца кхочуш ца Ӏа дера. Адам ма дуй вай? Адам خلق من عجل. Сихалла, сих долуш кхоьллина ду АллахӀ. Любопытный долуш. Изан Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма ваций Ӏеса хила лууш. Дала уггар цӀена кхоьллинчу синойх са дара иза. Дела везаш, Далла Ӏибадат деш, Дала де бохург деш, Дала ма де бохург дуьтур долуш. وعلمه الأسماء كلها. وعلم آدم الأسماء كلها. Массо а цӀераш Ӏамийнера цунна Дала. Сужуд дайтина маликашка. Вазвинера Дала. Пайхамар ма ву иза хила везаш, лаьтта вахьа волуш. اسكن أنت وزوجك في الجنة. اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها حيث شئتم رغدا. Цхьа а чот йоцуш шаьш луъучу хьа а оьцуш яа меа. Изан Дала Къуръан чохь: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Изан ولا تزنوا, масала, да, зина ма дийла. Ахиран, фиълан, зина деш долуш долу хьал хьадийцина, ولا تزنوا, зина ма дийла, ца аьлла Дала. ولا تقربوا إلى الزنا. ولا تقربوا الزنا, зинан герга ма хила шу аьлла Дала. إنه كان فاحشة, баккъал боьха хилла-кх и, وساء سبيلا, вон некъ бу-кх иза. Изан Дала оцу зина бохуш долу хӀума хӀун ду, массарна девзаш ду? ولا تقربوا الزنا, оцу зина тӀе уьгуш болу некъаш тӀе ма вала хьо. Васаилаш ю-кх уьш, васаилаш ду-кх ма ю? Назар тахана кхин чӀогӀа ю, хьалха хилла, но хӀинца кхин чӀогӀа ю васаилаш ю, масала, интернет ю, телефон ю, кхин ю, кхин ю. Оцу оьхьаза ма доккху адам, хӀунда аьлча юккъехь васита йоцуш деш къамел ду, и гуш воцуш, эхь долу тӀе гуш ма вац хьуна. Эхь дайначул тӀаьхьа шега дуьхьал алалур доцург тӀаьхьа ала ма лой. Цундела юьхь дуьхьал эхь хетар долу ма, чохь эхь ца хеташ ду, цундела жим-жим эхь дой цу. Цо оцу некъа тӀе воккху иза. Иза мегаш дац вайн уже. Изан куьг хьалаца зудчун салам дала. Тахана йоккха ишкал йолуш бу, цхьаболу Ӏелам нах куьг лаца мега аьлла, Ӏелам нах аьлчи, Ӏемин нах. Куьг лаца магийна цара цхьаболчара вай заман. Ша декъаза стаг волчу. Ца магийна цхьаммо муӀтабар волуш, бусулба волуш, Ӏилма стаг. Цхьаммо ца магийна зудчун куьг лаца. Изан зудчун куьг хьалоьцуш хилчи, васаилашха дац иза зина. АллахӀ Дала далил хӀун ду цунна? ولا تقربوا الزنا. Зина гуш долу цхьа а хӀума ма де ма боху Дала. Изан цу тӀе мел уьгуш йолу васаилаш мегаш яц. Иштта Дала Къуръан чохь даккхий долуш долчу хӀуманехь: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. Шу герга ма хила боберийн даьхнина. Яъни оцу боберийн даьхни тӀе уьгуш йолу васаилашна герга ма хила. Дика долчу хӀуманца бай. Кхиъ дарций, нош дарций, цунна са ярца гӀерташ хьо вацахь. Изан хӀокхахь Дала: وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة. ХӀокху диттан варе-варе герга ма хилалаш. ХӀокху диттера хӀума ма яалаш ца аьлла Дала. ХӀокху диттан герга ма хилалаш. Изан ялсамани мел йоккха. حيث شئتم رغدا. Шайн луъучуьра яа йиш йолуш ю цу чуьра хӀума. Шайн луъучуьра лела йиш ю цаьршинна. ХӀара меттиг цхьа дитт бай дац, билгалдина. Иша и дитт дицдина дӀо гена дӀадахча царна карор доцуш гена меттигаш ма яра цу чохь. ولا تقربا هذه الشجرة. Девзаш дара царна дитт. Герга ма хила хӀокху диттана. Изан АллахӀа шена Ӏеса хилар ду ма бахий, дитт дуй? Диттера хӀума кхаллараш, шена Ӏеса хилар ду. Дала зер дӀахӀоттийна ду хьоьга. АллахӀ шен къадарехь хууш ма варий Адам, ша кхоьллинчхьана. ХӀунда АллахӀна хьалхе дуьйна хилли ма хаьа, дожале ма хаьа АллахӀна ша долу. Къадар, къада хаттар ду хӀара дуй? ХӀара уггаре цхьа диккхаташ олу вай, тонкий вопросаш ду. Цундела кху тӀехь цхьа кӀоргенашка оьгӀур дац вай делахь, ваьш цунах кхеташ дерг хьахо деза вай. Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла-кх шен хьадисехь. Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, Муса пайхамар ши къовсавелира, ихьтижаж йира цаьршинна. Муса пайхамарс элира Адам пайхамаре: «Я Адам, хьан хатӀа бахьана долуш, хьо бехке волуш, ахь кхаьллина волу стом бахьанехь, вай оцу ялсамани чуьра ара ма даьхна Дала. И хӀунда динера? Хьо бахьанехь тахана бала хьоьгуш ву ша, латта тӀехь ву, цхьа верг жоьжахати важа, дакъаза ваьлла важа, декъала хилла, и халонаш хьоьгуш ву, ахь дина гӀалат бахьана долуш», аьлла, Адам пайхамаре аьллера Муса пайхамарс. Цхьана хенахь хилла ву? Адам маца хилла ву? Муса маца хилла ву? Цхьана хенахь ма вац. Дала Ӏилмул гӀайб ду хӀара, элчано, Ӏалайхиссалам, дийцина ду хӀара. Бухари чохь бух болуш хьадис ду иза. Бух болуш хьадис ду иза. Иза и МиӀража вигинчарна элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏийса гина, Идрис гина, Юсуф гина, ИбрахӀим гина, Муса гина, Адам гина. Цунна гама гина пайхамар. Цигахь ихьтижаж, цигахь хилла церан. Ӏилмул гӀайб ду. Амма элчано, Ӏалайхиссалам, вайга хьадис накъе. Цо элира: «Хьо бахьанехь, ахь дина гӀалат бахьанехь, иштта арадаьхна вай». ТӀаккха Адам жоп делира цуьнга. Адам туьйлира шен жоьпехь. Яъни: «Я Муса, хьо вац хьайга Дала къамел динарг, хьайга Дала Товрат доссийна. Таврат чохь яздина ца гинера хьуна? АллахӀ Дала Адам кхоллале 40 шо хьалха Таврат яздина ду аьлла. Гинера. Иза ша кхоллале хӀокху лаьттахь хьо хир вуй хууш хилча, шен мехкан хӀоа Дала яздина долчу хӀуманна. Дала шена яздина дара кхин кхаллар. Дала яздинчун тӀе Ӏоттавелла-кх ша. Иза Дала, хӀинца цигахь ишкал хуьлу цхьаволчун. Ткъа иза Дала нуьцкъаш уьш яийтина ю цуьнга иштта араваккхархьама. ХӀан-хӀа. Далла и кхоьллинчу хенахь дуьйна Ӏалимун ма ву иза, хабирун. Массо а хӀума дика хууш, хьалххе хууш верг ву иза. Ша кхоьллинчхьана АллахӀана хаьа, и кхоллале Дала аьлларг хӀун дара Адам? واذكر. Вай тахана дешнарг дара, дарий? وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الجنة وفي الأرض. في الأرض. Адам кхоллале ца боху Дала: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Лаьтта тӀе ван везаш ма ву иза. Дала дуьххьара ялсамани чу вахийтина иза. Ялсамани гина цунна. Цунах пӀендарах зуда а кхоьллина цунна Хьавва. Цхьаьна Ӏийна и шиъ ялсамани чохь. ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. ХӀокху сийга гӀо диттина герга ма хила аьлла. Изан АллахӀан ша Адам кхоьллинчхьана, цо и кхоллур буйла хаьа, хьалххе дуьйна. Цо гечдар доьхур дуйла хаьа, и дохко вер вуйла хаьа, вай лаьтта тӀе диссор дуйла хаьа, вай дуьнен чохь лелор дерг хаьа, вай кхоллале дуьйна хууш ду АллахӀ. Вай хӀораммо лелор дерг хьалххе хууш ду, делахь цхьаьна ижбар дина, тӀетаӀийна вац хьо Дала. Шена хаарна яздина и Дала, Лавхьул-Махьфуз чу ша дерг. Амма цхьа а тӀетаӀийна вац и цу хӀуманна, ахьа дан деза иза, ахьа дан деза иза аьлла дац. Масала, тахана ваха а вахана, ахьа хӀума урс Ӏоьттина стаг вий, и стаг вер, вай олу-кх, Делан кхел хилла, вазвина хилла и. ХӀа, хилла цуьнан Ӏожалла. Хьоьга ве аьлла ца вазвинера, ца Ӏотта йиш йолуш ма вара. Хьуна хаьа ма хаьа цо вей. Но АллахӀана хьалххе хаьара хьо иштта вуьйр волуш боьха стаг вуй. Дохко вер валахь хаьа цунна, и вер вацахь а хаьа цунна. Хьалххе хууш ву АллахӀ. Цундела Адама, Хьавва санна цу чохь бара уьш. وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان. ШайтӀано тилийра и шиъ, Ӏехийра и шиъ, иблис ду иза. أذهبهما, и шиъ арадаьккхира иза, وفي قراءة деана, فأزالهما аьлла, иштта къираат ду. أي نحاهما, и шиъ дӀадаьккхира боху маьӀна ду цуьнан. فأخرجهما, и шиъ арадаьккхира, مما كانا فيه, шаьш шиъ хилла долуш долу хӀуманна чуьра, من النعيم, ниӀматах. وقلنا, Дала боху, оха элира, яъни Дала Ша элира боху, اهبطوا إلى الأرض, лаьтта тӀе ваха диссича аьлла. أي أنتما, шу шиъ, بما اشتملتما عليه من ذريتكما. اهبطوا жамӀ ма ду, اهبطا ца аьлла цигахь. Шинга ма ду и шиъ арадолуш дерг, Адам, Хьавва ду. اهبطوا. Ай, цхьаболчара аьлла, жамӀ цигахь иблис ду, иза шадерш охьадиссийна лаьтта, иблис доссийна, Хьавва, Адам доссийна. ХӀокхо боху цундела. اهبطوا إلى الأرض، أي أنتما بما اشتملتما من ذرية. Букъ чохь ма ду церан зуррият тӀаьхье. Шаьшшинна чохь долчу хӀуманца охьадисса шаьшшинна. فأزلهما الشيطان, аьлча, أذهبهما في قراءة أزالهما نحاهما عنها, хӀокхахь ма дитина вай. عنها، أي الجنة, ялсамани чуьра арадала. بأن قال لهما, цаьршинга аларца тилийра и шайтӀано. هل أدلكما على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ Сурат ТӀахӀа чохь 12-гӀа аят ду-кх и, дуй? هل أدلكما على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ Аьлла-кх цо, кхечу меттехь хьадалийна, хӀокхахь ца дийцина вайн Дала, дӀогахь хьадийцина Дала. Тила муха дира шайтӀано? Адам, Хьавва, тила муха дира цо? هل أدلكما, аша шу шиъ тӀенисдайша шу шиъ, على شجرة الخلد, даим шу шиъ дийна дуьсур долуш, вуьшта шу шиъ лийр долуш ду шуна хан дӀаяьлча, шу шиъ лан ца лаьаш, даим дийна дуьсур долуш долу, وملك لا يبلى, цкъа а дӀадер доцу паччахьалла ду шуна. Эццахь хьаллеттийра боху Ӏеламнаха. Даим адам Ӏехош долу власть ю иза, паччахьалла. وملك لا يبلى. ШайтӀа догӀушехь паччахьаллица чу деана Адаман. Хулд, адаман даим езаш ерг ю-кх, даим вала ца лууш ма ву стаг. هل أدلكما على شجرة الخلد؟ Даим шу шиъ дуьсур долуш цу тӀера хӀума кхаьлча, дитта нисдай ас шу шиъ? وملك لا يبلى. Я цкъа а дӀадер доцу паччахьий хир ду шу. Эццахь жима Ӏехавелира иза. Адам пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Далла Ӏеса хилархьама вахана вац оцу тӀе кхалла. Иза вахар таъвил царна. Яъни даим дийна вуьйш хилча, цкъа а дӀадер доцуш паччахьалла хилча, Ӏехавалар ма ду иза. Ша Ӏеса хилахь, я гечдар доьхур ду-кх ша. Дала гечдийр ду, къинхетаме ма ву иза. Ма кхалла аьллехь, кхаьлча хӀун дара те? Тахана вай хуьлуш йолу Ӏеса хӀума дечу хенахь ойла йо-кх и? Вай цхьа вон хӀума дечу хенахь, Дала гечдийр дац те, Дала къинхетам бийр хир бу, хӀума дац. Аьлла, тӀе ма воьду хьо цу хӀуманна. Иза кхунниг ду таъвил царна. Таъвил ма дуй кхо диниг. ХӀунда яра, захиран Далла Ӏеса хилар, дин чуьра аравоккхуш хӀума дара иза. Захиран дац кхунна. Вукхо, шайтӀано: «هل أدلكما على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ وملك لا يبلى». ДӀадер доцуш. Даим а паччахь лаьттар ву хьо, цкъа а дӀа а ца волу, даим хир ву хьо паччахь. Аьлча эццахь таъвил деза, вон хӀума дац хьуна. Хьаьжча хӀун дара те? Может, гечдийр дац те шена? Жима малвалар ду-кх цигахь. Юха боху: «وقاسمهما بالله إنه لهما لمن الناصحين». Сурат Аъраф чохь 21-гӀа аят ду. قاسمهما. وقاسمهما, цаьршинна дуй биира шайтӀано. بالله, АллахӀах дуй биира цо. إنه لهما لمن الناصحين. Шаьш а цунна баккъал хьехамча ма ду. Эццахь хьехавелира Адам боху. Дуьххьара цо аьллачу хенахь: «هل أدلكما على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟» Хьавас, кхалли вайшимма, даим дийна дуьсур ду аьлла шен зудчо аьлча: «ХӀан-хӀа, ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين». Зулам хир ду аьлла вайшимма, юхавирзира Адам. ШайтӀано тӀаккха элира: «قاسمهما بالله». Цаьршинна АллахӀаца дуй биира цо. АллахӀах дуй ма бу ша: «إنه لهما لمن الناصحين». Баккъал шуьшинна хьехамча ма ду со. Цо дуй биъча эццахь малвелира Адам. Адаман цкъа а дага ца деанера, АллахӀан цӀарца харц дуй бууш хӀума хир ю аьлла. Цунна цкъа а даг чу ца деана, коьрта чу ца деана Адаман, АллахӀан цӀарах дуй биъна харцо хӀумано юьйцур ю аьлла. Цунна дагахь ца хилла. Иза цунна цӀанал гойту аса Адам, наивный олу-кх вай, тешна-кх цунах. ХӀунда? ХӀара шел хьалхара дуьйна дукха хьалхара къена ду хӀара. Дуй биъна цо АллахӀца. Шажаратул хулди ду боху цо иза. وملك لا يبلى. ДӀадер доцу паччахьалла ду. Иза цхьаъ хууш бах хир ду-кх цо. Вуьйцуш верг АллахӀ ма ву. Хьехамча санна ма деана иза. Хьехамча санна герга ца хилла. قاسمهما بالله. АллахӀаца дуй ма биъна цо. إنه لهما لمن الناصحين. Иза лам таъкид. لمن الناصحين. الناصحين هنا المعرفة ма деана, деаний? Иза маса таъкид деа цигахь. Оццул чӀогӀа Делаца дуй биънера цо ша, хьехамча ма до, тешийнера цо и шиъ. ШайтӀано Ӏехийра и шиъ, فأخرجهما مما كانا فيه. Шаьш хилла долу ниӀматах арадаьккхира и шиъ. وقلنا, элира Дала, اهبطوا بعضكم, шух цхьаберш, اهبطوا إلى الأرض, лаьтта тӀе охьадисса шайна. بعضكم, шух цхьаберш, بعض ذرية, шух цхьаболу зурриятах хьан тӀаьхьенах, لبعض, вукхарна, عدو, мостагӀа хир ву хьуна, من ظلم, зулам дарца, بعضهم بعضا, цхьаболчара вукхарна зулам дарца. Лаьтта тӀе охьадисса шайна аьлла, Дала лаьтта тӀе къахкийра Адам, Хьавва. Шух цхьаболу тӀаьхьенашха доьзалш, цхьаболу доьзалш вукхарна мостагӀий хир бу шуна. Иза بعضكم لبعض عدو аьлча оцу аято хьахаийтина вайна. И борьба йолаелли хӀеттахь Адамна дӀахаийтина Дала. Борьба хӀеттахь. بعضهم لبعضهم عدو. Цхьаберш вукхарна мостагӀий хир бу. الولاء والبراء. Иза бусулба нах керста нахана, керста нах бусулбачу нахана. Бакъо, харцо. КӀай, Ӏаьржий. Даим къийсалуш ду-кх и ши хӀума, дуй? Харцо ю даим, бакъо ю даим чучча гӀерташ. Цкъа а цхьана кеда чохь гуллур йолуш яц и шиъ. Цкъа а боди, серло цхьаьна гуллур долуш дац. Цкъа а бакъдерг, харцо цхьаьна элур дац. Тахана муьлхха харцо юьйцуш волу стаг бакъонца юьйцуш ю цо, и? ХӀокху дуьнен тӀехь заӀим, муьлхха заӀим валахь, ша харцдерг дуьйцучу хенахь, бакъонан цӀарах дуьйцу цо. Хьо ца тешча, дуй бу цо. Ахь бакъ дац, и харц ду иза аьлча, хӀан-хӀа, цо-м дуй бу хьуна. Иза хӀеттахь дуьйна шайтӀано хьадохьуш ма дарий? Ӏамал шайтӀания ю иза. ШайтӀан Ӏамал ю иза. Цо хӀун дира шайтӀано? قاسمهما بالله أنه لهما من الناصحين. Ша хьехамча ду аьлла. Иза муьлхха харцонна шен хьехамчаш бу. И бакъ долуш санна хаздеш. Харцо ю дӀаюьйцуш. Но цо юьйцучу хенахь, хӀара харцо ю, хӀара харцо хьалаца ца олу цара нахе. Цара олу даимна, хӀара харц дерг дац, хӀара ду бакъ дерг. Ша тешаш вац и. Цунна хаьа и харцо ю. Но и бакъ дерг санна дийца гӀерта иза. Иза дуьххьара шайтӀано долийна дара иза. فأزلهما, и шиъ тила ма дира шайтӀано. ХӀун аларца? هل أدلكما على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ Харцо стаг юьйцучу хенахь, оцу харцоне нах кхойкхучу хенахь, даимна хӀара санна хуьлуш ду церан хьал. Харцонна хьехам бечу хенахь, церан хьехам муха хуьлуш бу харцоне кхойкхуш болчу нахе? هل أدلكما على شجرة الخلد؟ هل هو شجرة الخلد؟ هل هي شجرة الخلد؟ И даим долуш долу дитт дарий иза? Дацара де. Аслан хууш ма дарий: فلا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Дала аьлла ма дарий? Иза муьлхха харц долу хӀума дуьйцучу хенахь, شجرة الخلد санна хаздеш ду иза. Даим хьуна хир долуш санна. Уггар нийсо и йолуш санна. ТӀаккха хьо шех ца тешча, харцо юьйцучо хӀун олу? Ӏамал иблисия хьаяьлла цо. قاسمهما بالله. АллахӀца дуйнаш ду цо. АллахӀ цӀарца цӀа гӀонаш еш, хьо тешийта ма везий цуьнан. Иза адама шайн да ма Ӏехаваллара, цхьаверг Ӏехало, амма цхьаверг цо дуй вийчи АллахӀ, цунна хаьа, харцонца дуй бууш хуьлий нах. Кхетчи. Адам, Ӏалайхиссалам, цунах теша а теш, оцу дуйнах Ӏехавелира иза. Цунна моьттинера, таъвил царна дина дара цо иза. Далла Ӏеса хилархьама цӀа гӀур вацара Адам. АллахӀна Ӏеса хир волуш вацара иза. Амма таъвил дира цо. Ӏехавелира иза. Дала гечдийр дара суна. Дала геч ма дина цунна. АллахӀ къинхетаме ма ву. Дала къобалдина цуьнгара Хьаваэр тоба. И АллахӀ къинхетам хууш ма вара иза. Делахь таъвил царна ваханера, цунна ца хаьара шаьш лаьтта доссо дуй. فأزلهما الشيطان مما كانا فيه. Цул тӀаьхьа Дала: шух цхьаберш вукхара мостагӀий хир бу, ولكم في الأرض, шун латта тӀехь хир ма ду, مستقر، موضع قرار, ай соцаметтиг хир ю шун цу тӀехь. ومتاع, пайда оьцур бу аша, ما تتمتعون به من نباتها, оцу лаьттан бецашха, цу тӀера хьалайолуш йолчу хӀуманах, цунах пайда оьцур бу аша, إلى حين, цхьана хене кхаччалц. وقت انقضاء آجالكم, шайн Дала тоьхна хенаш чекхйовллалц. فتلقى آدم من ربه كلمات, шен Делера дешнаш кхечира Адаме. ألهمه إياها, Дала дагатесира цунна и дешнаш. وفي قراءة, деана кхечу къираатехь. Вай хӀинца доьшуш долу къираат Хьафс тӀехь: فتلقى آدم من ربه كلمات, аьлла, иштта ю хьаьркаш. Кхечу къираатехь ду боху Суютис: بنصب آدم ورفع كلمات бохуш дерг, цунна рафӀ дарца. Иза муха хир дара тӀаккха кхечу къираат? فتلقى آدم من ربه كلمات. Иштта къираат ду боху цо. فتلقى آدم من ربه كلمات. Аьлла, иштта хьаьркаш йолуш къираат ду боху цо. Юха, أي جاءه. Цуьнга деара иза. وهي, и хӀун дара? ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Сурат Аъраф, 23-гӀа аят ду иза. Цигахь Дала билгалдина Сурат Аъраф чохь, 23-гӀачу аятехь, цунна ша дагатесна долу дешнаш. فتلقى آدم من ربه كلمات. Делера дешнаш дагатесира Дала. АллахӀа дешнаш дагатесира Адаман. ХӀун дара и дешнаш? ربنا ظلمنا أنفسنا. Я АллахӀ, оха зулам дина тхайн догӀмашна. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا. Ахь тхуна геч ца дахь, ахь тхох къинхетам ца бахь, لنكونن من الخاسرين. Тхо баккъал хир ду-кх дакъаза девллачарах, аьлла, Деле доӀа дира цо. فدعا بها. Цаьрца кхайкхира Адам. فتاب عليه. Дала тоба къобалдира цуьнан. قبل توبته. Дала цуьнан тоба къобалдира. إنه, вара-кх и АллахӀ, هو التواب, тоба къобалдеш, على عباده, шен лайшкара, الرحيم, къинхетаме вара иза, بهم, оцу шен лайшха. Цундела хӀокхахь: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Адамо ша цхьа къа дича, дохко ваьлча, тоба дечу хенахь, и доӀа дичи, Дала тоба къобалдеш, хьадисашкахь, кхин цхьацца тафсирашкахь даьхкина иза, деза доӀа ду иза, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь хьадалийна иза: فتلقى آدم من ربه كلمات. Шен Делера Дала, АллахӀ Дала ша дагатесна Адаман дешнаш ду уьш: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. Цу тӀехь тамам йолу дарс.